Ang tini ringmani karon kaisano norokno sanani muchungo je Jacob Koloi je chini Sir Anantono je kulmani, obo mane tei kaisa tei kaisa khaiwi omo hai khe jodi kulai tongkha khe belai khe selengmani hai se. Phiyaba borok ek jorao kebo ek khai thangmaya, somoyo yapri, somoyo kaslaimani din tongo, mayung yapri se yasa yapri kaslai thango. Obono ang sana muchungo je bono je omok pura mwtwi mwtwi wngjak, mwtwi mwtwi hwn je sai tongmani. Kintu ba ang je nukha, hokang khachiu, hokang balwi je choba khai je phainai rok, dophani bagwi thik choba borok khaikha hai se. Tini si jora twi je rajniti thwngwi leader kotor kotor chai tongnai rok, ma bwswk dophani bagwi samung khaikha, ha? Ma bwswk khaikha? Kaisa da ADC o court twi mankha, na ADC o kaisa da college kotor twi mankha, na kaisa da hospital kotor twi mankha? Mungsa si maya kho bole, phiyaba hokang khachiwi je balwi tongnai borokni cylinder riwi borok le kwbangma dabi ni nukha, abo joto lukurok nugwi tongo. Tai ang sana muchungo je Jacob Koloi je bo tabuk je saka chini Sir Anantono mohai mohai tongjak, mohai mohai chajak, mwtwi wngjak hinwi je sai tongmani. Kintu ba abo nwng lukurokno nono jawab rwnai, lukurokno nono sanai. Bo bwswk jotoi je khaikha, bwswk jotoi tamo wngkha, phiyaba nwng je bono kok sita sita khe sai tongo, aboni nono jonogon porman rinai, proof rinai. Nwng o somoyo huskai tongwi hai se. Nwng tini tamoni Tiprasa joto thansa dophani bagwi samung khainani hinwi o jaga yapri sejak ba, je chayano ma sanai bwle nwng tamoni bono kulkha ba? Je chayano ma sanai, je chayano bono ma sanai 100% obo. Ha? Tini nukha bwle kwbangma leader rok dophani bagwi kok sao, dophani bagwi election nirbachon phaikhai, lama rwnai, twi rwnai, nok rwnai, huk rwnai, gunda pai rwnai, gunda bai de mwthangjaknai, lama bai de mwthangjaknai. Main tamno khaiya na main se Bangladeshi rokno rohornani bagwi omo se main uddesho uansukdi. Ang joto leader rokno koi hai se. Phiyaba norok je sai tongkha, o jaga norok se tak tei kaisa tei kaisa no je hamya khe kok silwi tongo hwnkhe ba, bahai khe chini leader bai leader khabi manai ba, ha? Aptwi khe khabi maya bwle? Je wngmani wngkha, je sokmani sokha, phiyaba main kok hwnkhe tabuk Tiprasa thansa khai je khorang tisawi khainani jorao phaidi. Norok omo hai khe social media o edek sedek kok, omo khuna hai, omo khuna mwtwi hinwi edek sedek kok norok sawi ta tongdi. Norok tamo khai mankha ba dophani bagwi? Norok tamo ri mankha dophani bagwi? Jacob Koloi song norok tamo ri mankha? Sala ano phunuk di ano, tamo phunuk ri mankha? Ang le phunuk rinai hai si. Je hokang khachiwi je phai choba khai phainai rok, borok tam tam dabi tubui phaikha, tabuk porman riwo no lukurok. Nwng le porman di da mano, nwng tamo ri mankha? Tiprasano nwng kaisa borokno nwng omo hai khe nwng je sejak tongkha. Nini obo chaya bwle? Ha? Nini obo belai bul bwle? Nwng tamoni bagwi nwng bono omo hai khe aswk ma kulkha ba? Ha? Aptiya. Borok jotono bul khaio. Borok kebo bul khaiya kwrwi. Somoyo ang bo khaio, nwng bo khainai, nwng bo khaikena bul kok hai se. Phiyaba nwng kaisa no tei kaisa khai social media tei koi gani tamo ijit tong? Ha? Tamo odhikar tong nini? Tabuk ba nwng chwng jonogon hwnkhe jonogon hisab bai si chwng kaisa tei kaisa leader no sejaya karwi si jonogon hisab bai si chwng pal khai si chwng joto leader rokno ek ni hwnwi kok tisai sana kok bole kaisa no tei kaisa ta sadi, kaisa no tei kaisa ta hwnwi hwnwi. Nwng ba tamoni kaisa no kaisa no nwng aswk dosa riwi kului tongkha ba? Amo ki chamani kwlai kha nini amo? Ha? Nwng bwswk sika ba? Ani kok kaham khe khnai nai. Chwng jonogon public borok hinwi nukjak kha khe, chwng leader rokno se thik ma khainai. Leader rok chaya khai tongkha khe leader rokno se ma buji rwnai. Omo se proshno phaino hai se. Tini o jaga ni kaisa leader no bo hino, tei kaisa leader no sao, ha? Onek bo sao le, bo sao tamo ba kok. Je baksa leader rok hamya tongo, baksa leader kaham tongo. Bo ba kok bo se sao le, ha? Kaisa borok leader hamya tongo, baksa borok kaham tongo, o leader no se bo ba sao le. Mane je dophani bagwi je samung khai tongo, emon dophani bagwi samung khaiya, emon baksa baksa borok tongo, phiya ba omoya. Tabuk jora hwnkhe dophani bagwi nwng samung khainani no hwnkhe, dophani bagwi samung no nwng khainani no hwnkhe, nwng jeba bolaio ekjon nwng bo jonogon. Nwng tamo uansukna nang? Leader rokno chwng koiwi ani chaya tongkha no nakha di hai se. Leader rokno chwng direct borokno twi dului se chwng borokni sinai nuknai rokno twi dului chwng samung ma khainai. O jaga chwng jodi samung khaiya hwnkhe chini chwng jonogon bo kaisa tai leader no sejaro, kaisa tai leader no sejaro hwnkhe chwng jonogon bo thik kwrwi hinjaknai. Aboni bagwino kaisa leader tei kaisa no ta sejakdi. Abo belai khe chaya nini abo. Bo khe tamo aswk bul khaikhe ba, nwng bini ekhe kok sakhe ba. Bo kunu bul khaiya bwle bo bo. Ha? Norok tamni bagwi bono aswk kelenkari wngwi tamni bagwi aswk chajak wngkha ba? Ha? Borokni je chukti twi phai ba borok ba onek demand kwbangma Tiprasa rokno hamkrai ri tong bwle. Nwng ri da mankha na Jacob Koloi, ono sala, nwng ri da mankha na, nwng tam, nwng kaisa borok no nwng help khai mankha na, kaisa borok no nwng chubai mankha na, 100 taka rang riwi da nwng chubai mankha na kaisa borok no? Phiya ba nwng omo hai kok sanani nini obo thakdi. Aptwi kok rokno ta sadi, obo belai khe selengma hinsa, obo hwnkhe khe kaisa tei kaisa sejarmani obo khe hingsa kwlaio, obo belai khe chaya kwlaio. Bo jaga tong, lukurok saimano, ang nijebo sio hai se. Bo Tripura bo tongmaya wngwi, bo Mizoram bo se tong le. Nwng tini dophani bagwi khainai hwnkhe, dophani bagwi samung khainai hwnkhe, nwng tini tamni bagwi nwng Mizoram bo nini hano khibiwi ba nwng yagar thangsa. Nwng nini ha-o se nwng nini omthai kwlaima thwi-o se nwng. Ang Bangladesh ni choba khainai, ang Bangladesh ni bai lorai khainai hinwi se nwng direct sorasori nwng sana tong le. Nwng tini nini ha yakarwi ba, nini omthai thwi kwlaima jaga Tripura rajyo, omo chini ha. Nwng omono yakarwi ba nwng o Mizoram hai jaga, o ba nwng bono thangwi kwlwk tong tongwi ba jaga. Ha? Mizoram hai jaga tongwi se nwng bono kok kodo kodo sai tongo. Je chaya leader no bono numa sanai. Ha? Tini Bangladesh ni bagwi je chaya leader kok saya bono no khorang twi se ma kok sanai. Ha? Kaisa bono je sohojogita ri tongkha bono tam hinwi je Tiprasa ni bagwi koijona leader khaikha. Kwbangma leader khaibi kha hai se. Leader khaimani bisingo je hokang khasiwi choba balwi silai ni choba twi phainai rok borok thik kaiwi borok ni netritwino tini swk jora norok sai mana TTAADC o phonta tini onek no je khangrai ni bosong rok ma phai kha hai se. Saboni jora tei nwng saida manjak kok Koloi bo. Joto silai ni phan bai. Borokno salute mario, salute. Borokno salute mario. Nwng borokno salute rinani odhikar. Aswk khe salam khai bai hinwi. Nwng ulta se kului tongkho, ha? Kendro mura o thubo kobong khaiwi. Borok choba khai phaikha. Nwng sida si, ha? Nwng khai Tripura o si tongya, Mizoram o si thangwi tong tongwi kho, Mizoram o tongwi si nwng ulta kok sai tongkho. Tiprasa ni bagwi kok saya, omo khuna batpar, omo khuna mwtwi hinwi nwng sai tongkho. Nini amo tamo samani kok kwlaikha, nini amo to ang ekdom chajakliya hai se. Nini abono ekdom selengo, ekdom. Main tabuk kaisa tai kaisa leader no ang tini nono sao, kaisa tai kaisa leader no ta sejakdi. Abo belai khe chaya. Tamoni bagwi nwng sejakna kok ba, nwng aswkno dophani bagwi samung khainai, nwng aswkno kwrwng dophani bagwi khai tongo, hwnkhe thwi ri tongo, hwnkhe nwng tini Mizoram nugwi kok sana nangya, bujikha da? Nwng Tripura o phaiwi nwng Bangladesh ni go back hinwi nwng chirikhok tongmani ma phai ble, ha? Nwng Mizoram o thangwi nwng kaisa tai kaisa leader no nwng hamya hinwi kok sai tongmani, nini odhikar kwrwi ble, phaina nwng phaina, Tripura o phaina, Tripura o phai kok sabaila na, Tiprasani bagwi khorang tisala. Aboni bagwino ang tini media no norokno ma ringkhoka tongmani yang si. O kokno sanani bagwi. Bui kwbangma jonogonno sao nwng, poroman riwi nwng. Bo khunani amalo, bo khunarok borok dophani bagwi choba khaiwi, borok Tiprasani bagwi bwswk hamkrai tukha. Abo joto jobab riwi nwng. Link chomoni court tolao samani dari bai tu abo. Hokang khasi balai rokni choba bai chobai nai se. Dugan je tabuk Tiprasa rokni tongmani. O jaga ta Tiprasa rokni dugan rijaknai. Saboni jaga twi abo, abo rajniti twi makha. Abo bo montri twi makha, Tiprasa montri. Ha? Taksuk jora twi ki ADC area o se college kaisa rimaya ko saboni dari twi tu babo. Court kaisa se rimaya ko. Haspatal kaisa se rimaya kho, rubber factory kaisa se khulok maya kho. Tai se nwng je hamya leader no samani bagwi se nwng, tai se nwng kulo hai se bono, ha? Je hamya no ma sable, je kaham leader no saya ble, je hamya leader khainai bono se sao. Nwng tamoni bagwi le, nwng khe direct nwng bini khung dosori kok saka ba aswk. Nwng uansuknai ya? Je phunuk da mano no, mwtwi jaga o mwtwi rajniti mwswk bosor thwgwi mwswk mwswk phuna mwtwi, mwtwi montri chaphuru, mwtwi montri chaphuru, mwtwi, mwtwi twi riphai maka, mwtwi khai maka hinwi nwng phunuk dari mano phuru phunuk maya borok. Hai si. Ha? ADC area o bo saboni jora tei tabuk soki kai saboni jora tei ma tongkha ba. Tabuk bo ADC o jodi hokang khatiwi choba khaiya kha khe ADC area o tebo khanglai rok wngbai kha bo. Nwng o de uansuk, nwng kai oro Mizoram o thangwi si nwng tohor rogo chai nini tongo si ulta. Buino si humki dumki rwui nwng sajak saja sasti kai kosto mani phainai borok si nwng humki dumki rwi tong kho. Yokla kaise atar patar kok ta sadi. Aboni bagwino ang sana muchungo hai se. Jodi Tiprasani bisingo Tiprasa rokno chini jonogon rokno chwng leader no swnamo. Chwngno leader rokno khai mano chwng jonogon joto kisu. Phiyaba tini leader ni bisingo no kwbangma no nukha, khapilaya, walalayo, dophani bagwi kok sao, tei kaisa borok sao, tei kaisa borok kutugo, omo to thik no. Phiyaba je nukha, je illegal babe je Rohingya Bangladeshi rok je tong tongmani, oboni bagwi si baksa MLA rok, baksa montri rok khorang tisao. Baksa borok rok khorang tisaya, leader rok, montri rok, obono si bobal hin bile. Nwng obono tamo sa chajak nangkha ba? Ha? Nwng le tamo buji chajak nangkha sala ano? Ang to nono chapmali hai se. Nwng bo twi kok sai tongkha, bo angle twi abo. Tai ang tai bisi kok saliya, tai thain thaitham kok sawano. Hai hai taisa ang ma sabi rw hai se. Tiprasa rokni bagwi nwng Jacob Koloi Tiprasa rokni bagwi je leader rokno nwng je kosto khai tongwi phainai leader rokno nwng je kulkha, nwng le dophani bagwi bwswk samung khaikha sadi ano hai se. Nwng kaisa de proof ri mano, omo dophani bagwi samung khaikha hinwi. Nwng le proof ri maya. Nwng athar pathar media o twi nwng kok ta sadi, YouTube o nukjagwi nwng kok ta sadi. Nono husiar wani. Kubuino sanai chwng khai. Chwng tatal kokno saya. Osi, ang kaisa jonogon. Ang je kubuino ma sao hasi. Ano thasing kothomno sai paikha. Mayung ya bwrwi se yasa kasle ma thango. Nwng khe kasle ya tora tongkhna ba. Ani kok abo oto tamo ba, somoyo borok joto, joto chini o bokhorogo joto thik control wng maya. Buiba, buini kok bai tongnai ba, buiba sanai ble, ha? Hamung siniya, omo khuna mwtwi, omo khuna hai nai, omo khuna mwtwi. Abo kisa hwnkhe tai kisa, kisa hwnkhe tai kisa. Abo phologwi bui kok sao. Hai se. Aborokno, o kokrokno, leader rokno bahai khe chwng twi dului, bahai khe chwng jonogon hamjagwi chwng bahai khe leader rok twi dului chwng bahai khe chini dophani yok sama mansinai hinwi chini leader rokno thik khaina nango chwng ta jonogon se nwng kaisa tei kaisa no hingsa riwi kok sanani kok ya. Abo nini belai khe chaya kwlainai. Chaya kwlainai sa, chaya se ekdom hai se. Aboni bagwi nono ang tini social media o ma phaikha kok sanani bagwi ang tongwi mani hai se. Nwng taisa tini ni hoite nwng taisa kaisa tei kaisa no jodi nwng hingsa riwi kok sakha khe nono aphuru nainai bahai. Hambai hwnkhe ang tai kok to saliya je bini ekhe twi nang kok ma sa kisa. Aboni bagwi jodi ani lukurok ono chaya tongkha hwnkhe ono nakardi, ang kok samani bul tongkha hwnkhe norok kaham khe uansuk naidi je agi o dophani bagwi je samung khai phainai kenjol mura o thowui kobong khaiwi thampui yokha warjagwi je phainai borokni phan bai no tabuk se norok tei chwng kaham khai chini pahar area rogo tongma tongo. Iya khe chwng belai khe kosto nang kha, abono norok uansukdi jonogon rok. Abo ang jonogon no lukurok, a hani ani bwsarok, ang norokno belai khe koyo tei khabo khairogo ang bo jonogon no, ang bo dukho nango, chini borokno bagwi ang belai khe kha riyo hai se. Muktwi kiyoro, muktwi yoro, bwkha kosto wngo. Aboni bagwi ang tini o norokni bwskango ang tini phungni jorao ang mane norok bai kok sanani hwnwi mane je ma phaikha hai se. Hambai, khulumkha joto. Nini sinimung kisa? Ani sinimung Joy Prakash. Bisi burumno chibrwi mwtaini hamari bai kaham kwrwngkhe twiduljagwi tongma bagwi tini kharchi eba chibrwi mwtaini o kwthar salo chwng kha kuphur bai khulumlaijao tei surijao. TTAADC haphangni bwkhaktwi joto khajani lukurokno kharchi eba chibrwi mwtaini hamjakma tei kha kaham yapharo. Chini mwtaini hamari chwng manmangno tongthung.